Ayolah mamak jadi sana indak kuno di rantang bandang elok di kumpani singke ambil sekadar kapaguno elok kita dengar selang jadendang simak lapan tuncik cik sabuk lagu teraso dia singgalang selong dimulai wa itu ada guronangku kami rindak cedak pandai timbang dek tuan nawasamo lah rami pesadang undang-undang dimungku wa jalan gadang kemudian jalan kesuliki ke kida orang kawalai oda kamarudin lah babu saluang rina joy kan suang berendang dia singgalang induk kita daki dia bismillah guru dimulai bismillahirrahmanirrahim sebelum dimulai singgalang induk selamat datang juga youtuber kita jauh-jauh dari Sungai Rumbai. Alhamdulillah lah tiba untuk meliput acara kita malam kini. YouTube-nya Benika Pro. Begitu pula ada Cik Eka Sute Channel nyampe malam ini kah Minang Pelala Cik Abang Ronald termasuk ambil sendiri Makson Channel. Tolong di subscribe atau like dan komen kepada mamak di sana. Sukri ala kah aku ringsut lidah agak patah-patah sebenarnya. Oma Ujang Alimu channelnya malam gini kah jangan lupa Asar KB itu berusia berang orang gawak kau. Ayolah mamak di sana pada siang babi hari pada malam babi minyak pada babi muas saja mendangan celoti maksun jo kemari ala belok kita dengan suara nan cancak aku nak di Solo jo nan buni bedek kau selamat menangakan atau lope aku orang oli anak orang jauh oi tambangan lalai oi lalai tanah jadi lalai ya langai oh lalai hari lalaroi ai lama lam lalai hangai lalai cupak panua gantang balan juang demak kacupa urang tigo luar alai tak pakai di Minang kabau alai di manyo kini yo tuan ojo salama sambadi anjuang yo mak meminta maaf kerang banyak alai garajo pantun kok malam pau alai ragu den dinyo iyo tuan Adi cabiak kaini ibali ama di cabiak bangun tianganyo alai tuan bangun tianganyo ama paidaran dinyoran dinyoran lai lari sawah minta tabiak kami wanani ama pakai sana di situ
alay tuan nande siko ama oi karam de nyoren dingol alay lari sawangan Kalilawa di pulau Rimbang Demang Anaruso matirang Dabi alay alay matirang Dabi alay ay di manyo kini alay otuanay ay ko gawa minta ditimbang nema badoso ampunan labi alay alay ampunan labi alay ayari larila malam otuanay Dek mama cuboladanga duduk lakan duang di nanare bagurawa semalamko limo channel meliput acara gitu dek sepangka ada ngakan pela agil asbak rokok agak cie beko kok kasua di panggang japaji piti pangganti ndak ado oi salamo pandan badarai demak lai bapa di ladang sajo alai kami bapa radi bintuangan alai rusu den dinyo yo tuan oi salamo la carai datang baru lai kau udah senang sajo alai denai dia rapara sadan alai ragu den dinyo yo tereret oi Ay kapulau marika pulau ma kapulau manjari yang udang alai tuan manjari yang udang mama oi karam de nyoren dinyol alai lari sawai bagurau sama bagurau orang banyak hati naris jenanya hilang alai tuan hilang mama baik karam dengan nyoren dinyol alai tambaron oi malaki nema anan lain datang anak kanduang sadoi ko nema oi dulu kita lalai dulu kita ladi mayo kini ko adoka beenan maranggang arang banyak di paare nema basang samo lalai basang di mayo kini oi baringin ya ma adi pakanaka ama ai di bawah kan tuan hari ama kan tuan hari padel pisoi oi de yakin ya ma asamo bania ama de bahaya malam kini ama sama lamaki ini kauai mangabai imbau apa delpis kareson baeko kareson ditinggal nyone mak
bajalan kaki laka rumah mintuo Abiyalah dia hujan gerimis sama awan ayah batampuang wama batampuang iyo bangideloy pakai gerimis bagai pantunnya tereret oi jajo odena oi mandangakan emak mandangakan oi rusu aden dinyo sajak bajo wajo bisnis naniko ama paminan kawan bagadayan nama bagadayan rusa aden dinyo samantang-mantang pakai baju baru kareson bajatuan bagai wadan malam konema penusuan dendema di mari ayo tarimo kasih lebih dulu ayama gak saju abadan dan sama lamponema tibo diru uman tabaku nyampang tiba di rumah si Yusokok berang kareson ai bungkui baju kasadonyo nema kasadonyo ai pulang laju kita ndak mungkin pulang ke rumah bini orang mayama kok barang dek tinju di kapal loma pisang kok oba abu dua kali oi kok takui pulang ke rumah lah bini orang kareson gudang Masri em di rumah pulon emak gudang Masri em di rumah lapang pulon untung dena yo ya maasa bana malang rasiko sagagai ko di gudang si primbet ayo ma si primbetnyo naik kasua musang sianan mangeci anak kareson gaganan kanduang mungkin sadang sakit bana tumatonyo nema ai para lu bawa pareso tu agak ayo malang bana waya maakawan baluka dia kanduang umpan nabi balu itang ado ama candu mamba angki luka tiboyu Bapantun cile kandawa arpa adon antara suampi atau balik ke belakang tadi lain tiuk bakanda di dendangan pas mau duduk melah mama bagurau bakawan-kawan batanang-tanang mama duduk dek sepangka sekali lagi terima pasan urang babanta ambo indah lah nampak sajo lama-laman pak sagan awak jangan gapua aja nagapua cariana banta gak duo lain angkan duang pado takati balik tangkai garoba ayo nema tangkai garoba kareson sama lamko tangkai garoba Allah tawali oyama dicali asumbu ilang puloma o ilang apa ilorang banyak kalau lah ilang sumbu garoba kareson tantun
Salli akaruang indah rusak nama silau ka dalam ta'baris siyama karuang pangicuan antabau ala jale karuang pangicuane da dek kareson babaliju Manya sadene membuwe sumuan dia ledang di rumah di mandinya lalai di pamandinya karina sadang mamandang mabuan ma inna ko ada pe kayo kok dibilangin boyona naga puan dia mungkin baras udah pualamu lalai lata dibuangnya naga tujuh jangan anggap puasa jodi pandangi kareson cali anak jilbab akun yang kame pulo ranca baju di baliane ka bangidel sabanta orang katring tempe barale ama antala di deno tuanoi membaca rancak lurui kareson catering bagai nana disabuinyo na sawana laila bisa luruin dia indah kater yang indah adonanggala lalai la jalli wa kubura bauka ongka Namo bana dinai kagasan urang katiku nanda adu bana urang katiku adu kakurai tajilai bana kakurai tajinda lalu kadalam pasa dalam daerah Pariam menemu abana denai bapa senurang lalu nanta adu bana urang nana lalu indah adu nantampe atila ibana nantampe atila jawa mangkotakan derame barui dan kaluakan dia gia kacancang cancang kambiang badendang kami bati guna di pasar dikunci asyang de kawan lalu diuranyo di manyo kininyo nyoki ini tanah jawarana Palembang lawi jua dengar nama batik Kalimantan lawi karangati goria amandi tapi anak pantai ketanjutan nagaruna temuligai tenang aduida te kurisikan kawasan ade ina jubalate gandung batik nangasa ujang mulonya kasih bagol di dalam mati bana hari maju cuma dosoina mancaran abakanda sandoda oh dasi mulai bagurau semalam
sekali kanda tata gundilah ngalo jasola monai ala nagadi Oi, banyak talang apa bagai talang anani tak ada bak talang apa kepucu adi sembah de limbu bumarao kalam mana lapau kanaila tukang dirao onyo sadang ama ike cincin membantu ame Joshua sode ada tua tolong dangakan banyak malang babagai malang indah saburu tuang ambung tuang nanaba padi salibu babua musim talam orang yang tinggi kadi cinta sampai rasoda mungkin lampu adi dalam yang isa jolenya dan dinyoden oh dendinya wala tabang bang putih go adilan tak tanah sawana pinjai panabang bayu bodi bayu patati go bongilan matowari urang di antara tungga abagan bakotong jokai na putih di bahagia papan natabila tamalamai dalam aku pun datang malaikat kabatanyo salatanyo katabari burajo kandung katakan atuan dan Awal dalam negari sungai Tarapcutana bandaro Bancanggalang mencari jodoh Lenggogen di dapet tunangan Cindua mato anak adek kambang Bundo hari karano putui bapaknya berdemayokan Katoa orang kasih putui sayanglah biraso ibu tinggalkan jauh berusaha hati kami di manyo kini Ayo kini nasi jola kadi makan kadi gilang ngajawa lipia mana tapi imbotila dapat kadi tanah jola kadi dindiang tapak tangan disau abagai jokain baju di ruang bandang tanpa ajuang tuan dan ajuan Manurun diambut bagaimana puakelo ampe nagari di lingkungan gunung dalam daerah Tanjung Raya di bawah Danau Tabantang kelo kaki Tanjung Sani Kasuo Kaanam karena makoto bapasan adenai di dalam nyanyi kuncila paham are diinginkan hati jo jantung jana kaki selama langkah mengkodikan dua punyo orang aburu anyo nan kadikaji sasaku di antara baguno walatu dulu tuh ayolah mamanya di sana. Oh sebelumnya dia akan tak mamak nalain ibu wak japa wak konya dari Dumai. Pai mengajan celik selong dendang mencelik eka jorina kamari. Ba abana kacipu bibirina di lagu iko atau eka sungai patai bagai. Lagunya solok bacangke dari Pak Basri.
Ajalah selok cangke dari Pak Basri dari Dumai Badawa ke jalan kamari mah. Pai mencelek sawak ya kawan-kawan. Ay, urang Solo mambiak cangke di lereng Pandakian. Hari elo bulan di ate di sinani di lansuangan. Karam deni nyola deni nyori manyo kini. De Pak Basri nan Bakanda dari Dumai di kajangannya. Di kampung indah Badun sana hidup di rantau bangsa ibulo. Hidup di rantau lah bangsa ibulo. Imanyo kini ilanyo kini ilah Tuhan Oi, kok kandanyo apa Basri lai kamarinya malam ko. Di mana bangsa kata puji de ado banarang dan kayoi. Karam dendinyo la dendinyo oi di manyo rancaknya sebo Pak Basri taraga ambo mamakayo. Awak lapaya membuat coki di bawah tangan sampai pulau. Di bawah tangan sampai pulau. Karam de olah Tuhan De apa Basri tolonglah dangai dari Dumai apa tibo. Kanduanglah tampak kalua kasai mata gua di malatayo. Resuah dan dinyo ala dan dinyo tolong sampaikan. Biarlah kami badendang urang jantan memaki pulo. Mancalik rumah ranca urang takkan nak pondok buah amboy. Takkan nak pondok laburua ambo. Imanyo kini ilanyo kini la Tuhan Kaluang kareson agak sampi lamarianya bagai dicakianyo.
Tadi sanjo dan desaki sobok jo eka sajo sobok jo eka kacika asajo karam de andinya ola de andinya ola tuanai usaden nai dirayu-rayu beko laki dan marabo-rabo kota kena masoda ulu rasoda japu jandol amoy rasoda na japu jando olamu karam de andinya okore andinya ola tuana ai kandak Pak Basri ala dia gia kandak kami lai babao kapa kawana la balaya bidua ketik dengan tapo binoi bidua ketik den tapo bilo dimanya kini ilanya kini ila tuana tengah malam pukuasa balik pada buombak di lawi di pantai Banda 10 Pak Basri dipandang dunia dasar sabana lawe tangga dek langka latapawi tapasoi iman di patah gua iko kandak nyuda sabdik kareson dangakan pantunamu bayala utang lunas-lunas nak jandenai menuntut ijo dia kandaknya dasap 03 tersabik namo maafkan dena dia isu kok kilap tajuja yurang 60 di maladena dak kapan yang bagurau coba ladang tanah-tanah madangau caliak derang banyak nambah kopi loreng la jale ayala bi dem caliak eka ba cucu yu boy ai ma dua moy bagurau awak malam ini tanah-tanah mama dudua ibu awak ya Pak Basri balaan nama alamati balak limu nak kunjung masua oi akan dua oi Asadape kaku balandai biar lalu kepagaruyang kasarwaso tatumbu ayo dasahoy
sadapek dah badan memakai ko indak bana dari jolong labia de urang jadi juy. Para youtuber nan tinggal banyak lalu tu agak anyo. Pacarai banyak nantakana basuat takui jelaki noy akan buang Mangaku takui jelaki nyo bini orang baintai juo. Ulah kareson kare kapalo badan juo manang guanganyo. Bakanda kalilapan gurau dedak karanai lai wasila bagurau badan dasar luang kamarudin tukang pati Ado pulau Rio setengah kawan bagala-gala dilapia gurau tiba di rumah kena laun tuang alagai mako maradoi mak Adia gia sababa kanda nasamo di dendangan pangurawa sama langko Cali derang banyak apa baju petak sawana rancak topi lokan bantu toke tarana nampak de amboy oi ma anak bapantun pak bagara-gara jan masuk ati pulo kok ilang mana ma indak ba bedona lain nama oi bagurawawa samalam ko batana-tanang mama dudua anak apa jadi sina nak mai lato-lato bekonyo lapi kabalo indua oi emak akan duang oi Agialah ratu padang antiang jan banyak duduk bama huang bagurawa samalamku malang bana dari yo kita makam biang diagi rumput saka ruang oi pucua ubi de mai onyo kunya juo de ma oi pucua ubi nyokunya juo oi oi caki lekam biang turio Kareson badendang menyabui kambiang manga kario mencali ayo di malah de nak kapak diang dadak kakudu de mai odionyo anu de ma oh dadak kakudu dionyo anu oi ojo embe nyulundu rio mandang pantun kareson kini cali rio lagala apulo
dek kapalo bahagia lebarasaki oi la dapet base pune ma oi ojo gaje pune ma oi dapet base pu jo gaje bu oi onde onde lamang balwoi Pariaman bapagajira ira bapagala jogi jalu lebam dia bapagala ladang bayi di lolodo mudo bapara ubi bijalan pakai bido mandi ambo indah angin bakista watau labilo matari tarang pado mangicu watau yuwo isu ko anak deina oi manangguang anema isu ko anak manangguangan oi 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 jali denai sandang malakian kaus dek kareson mikro dionyo anyo wakatu bujang juga dia mengecek serius lagai cando iku kadi campaan nema oh lagai cando iku kadi campaan oi ada supani nyo ditembak patu yoi kapadang gantiala tarangai wilayah sanang di hatinya nala kurui denai dek sabah anan dek kareson udah dek kareson kelalu ju dek kareson kelalu ju iyo adek kareson la jokarena kareka la jokari di karepi bagura pulo kok ilang de indah ba bedo di kicu la jokala indah sampiang bana de dia oh mambia mungko de ma oh de saran tiang mana mambia mungko oi oi ampe ada minuto la kijo oi oi bahkan dak lai nyo dapet sabala kan dak nanalun bagura wawa samalamku jiko santano tuan liek luko di batin nalaba tahun taka de pandai bang benoi taga de pandai menyimpan nyonema taga de pandai menyimpan nyo Agia dulu si rompak tae tanggung bakal si malamku janji dimului ilalale ko bangoy sumpah kaja di gulo-gulo sumpah kaja di gulo-gulo ko bangoy
iko kandak sumara talawi si rompak tai dimintanyo gak bangasan kau juan tali bang Afdaloy putui bara sobasi ngajo putui bara sobasi ngajo komaoy iyoy lama nangilaya jobatin saja baca rajonaniku sayang coki dipotong kawan awak mendapat kebangin dedana yoi kawan bagurau tanggal 23 namburua iko nyoyi ciangan oi namburua iko nyoyi iciangan dedai kareson bananan tinggi hati urang batanyo mengaku barisi pulo usama upe bake kami karesonoy lacoiko saja dulu lacoiko saja dulu komaoy ay anak asing yang lampai komai oi barana 9 aniku komai kau lantai kumaoy hai satantang nan sayang tidua hai satantang nan sayang tidua kumaoy kok iyo leka babao nak padana pak bajanji apa laki biswa tadi sanjola bajanji pulo ala patui ati dani bonde dia da ulu awak sabi dua kini basampan surang sajo oh kini basang ampan surang asa jo gonye ante dinei oi ma gana oh ya kiala laguna lain dela panjang laguna niko cari saja orang na lain udah oi sabab denai labanan punyo sabab denai labanan punyo dema oi oi